Sali zot tou! Nou chaîne YouTube Rostone, an kolaborasion avek Zepis Kourecha, ena plezir pou partaz nou reset katles laviann fasil an kreol morisien. Pou 25 mini katles, nou pou servi 500 gram laviann ase, enn gro zwayon ase, enn kar dipin baget ou anviron 15 santimet, enn gro kouyer lapat lay e zinzanm, kotomili e lamant ase, zepis Kourecha garam masala, dipwav an poud Kourecha, biskwi kranm Kourecha, enn pwagne zwayon frir ki opsionel, dizef, disel e delwil. Pou koumanse, tranp dipin dan delo pou 30 segonn, answit, pers li e tir tou so delo. Azout li dan laviann ase, azout zwayon ase, lapat lay e zinzanm, kotomili e lamant ase, zwayon frir, dipwav an poud, de gro kouyer zepis Kourecha garam masala. Melanz tou bien an azoutan enn e demi ti kouyer disel. Fer bann peti boul e pas li dan biskwi kranm Kourecha e aplati zot. Friz li pou omwin 2 zer-tan avan pas a fritir. Kan inn pre, bat dizef e azout enn ti pinse disel e dipwav. Pas mini katles dan dizef bate, answit, frir li lor dife mwayin dan delwil so ziska li vinn maron dore. Ou manze, pe mank sa ti zafer ki fer ou tap lalang la, ki fer ou bave, sa ti zafer la, li apel Kourecha. Kourecha, se plis ki 100 variete zepis dan bann zoli ti sase pou enn tipti pri. Anplis, ar Kourecha, pena gaspiyaz, pena okenn dezord dan ou lakwizinn. Anplas, ou manze revinn tamam! Kourecha, le goût authentique de l'Inde. Vwala, ankor de reset an kreol morisien. Mersi e à la prochaine.